Aquí tenemos esta Jeep Cherokee que nos dice el cliente que está haciendo un ruido al prender el aire acondicionado. A ver, oigan, no sé si se escucha, pero vamos a apagarlo. Prendemos el AC. Escuchen. Si oye un ruido aquí como adentro, o sea, puede ser el evaporador. Lo prendemos. Escuchen. A ver, vamos a ver. Cambiándole de posición, a ver si. ¿Dónde es aquí? Climate. Cambiando de posición, a ver si lo hace igual. Para enfrente y para abajo. Para abajo. Puede ser por falta de gas también. Ahorita lo que vamos a hacer es recargar. Vamos a recargar gas y vamos a ver si lo sigue haciendo. Miren, a ver si se escucha. Se escucha como cuando... Yo pienso que es como cuando entra el gas acá al evaporador. Ahorita vamos a recargar, a hacer vacío y a llenarlo otra vez para atrás y vamos a ver si sigue haciendo ese ruido. No sé si alcance a oír, pero ahí sigue el ruido. Estamos de nuevo con la gran Cherokee. Ya le recargamos la cantidad exacta de 567 gramos. El refrigerante es el 1234IF. Ya le recargamos la cantidad exacta porque nada más traía como 200 gramos. Vamos a ver si ese era el problema y se le quita el ruido que estaba haciendo. Vamos a ver. A ver, habíamos dicho que al apagarlo y al encenderlo hacía un ruido. Ahorita ya no se le ha escuchado. A ver. Vamos a ver. Creo que lo apagábamos. Lo prendíamos. Prendíamos el AC. Se oía un ruido. Yo pienso que eso era falta de gas, porque ahorita ya no se ha escuchado. A ver, vamos a calarle en velocidad alta. Apagamos el aire acondicionado. Prendemos. Yo creo que va a ser eso, porque ahorita ya no se ha escuchado nada. Hace rato no sé si en el video se escuchaba, pero le decía psh, algo aquí adentro se oía aquí en las compuertas, como aquí en las compuertas se oía como el ruido. Vamos a apagarlo. Apagarlo. No escucha nada, prenderlo. Ahí sí. Ahí va a quedar. Era pura falta de gas. Por eso si tiene alguna Jeep Grand Cherokee, es la primera que me ha tocado. Que cuando lo prenden le va haciendo como si le quedara aire aquí adentro. Pero yo pienso que era por falta de gas, porque ya ahorita le recargamos la cantidad exacta. Como les digo, nada más trae 200 gramos y ahorita ya no lo ha hecho. Ya no lo ha hecho. Hacíamos ahorita le hacíamos así y se oía donde se oía el ruido. Se oía psh, pero ahí va a quedar. Que ese va a ser el problema.